марҳамат кунед, широинар хоҳишманда боша ҳаракат кунед, рақамҳоро бигирем, бозиро сар мекунем, мерем. Кон 300 рубл президент азораи широинар ҳаракат мекунем. широинар марҳамат бозингоро боша ҳаракат кунед, рақамҳоро бигирем, бозиро сар мекунем, мерем.
Lay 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 lay. She'r o'ynar bo'zingga o'sha marhamat harakatkining konse sadr bulay she'r o'ynar priz da zo'r bo'l marhamat kasi bo'zingga rassan harakat. Özledim seni Özbekistan. Aşkım gidemedim seni Özbekistan.
Suriye ve Man. Sonra Özbekistan.